Zovem se Danijela. Pokušat ću da vam razrešim neke pravopisne dileme. Bez obzira na moju pomoć, na ono na što ja uvek upućujem, a to je novi pravopis, važeći pravopis srpskog jezika koji je izdala Matica Srpska 2010. godine. To je naš jedini važeći pravopis. Za sve vaše trileme, molim vas, otvorite pravopis i sigurna sam da ćete odgovore naći u njima. Šta sam se ja opredelila da vam danas objasnim? Da zajednički naučimo nešto ili ponovimo za oni koji to već znaju. A to je kada se javlja nastavak ski, kadački, a kadaški pri izvođenju prideva od stranih geografskih imena. Zašto sam ovo izabrala? Mi se čini da tu ima često grešaka, pa se svi zajedno nekad i nasmejemo na času. Da kažemo, navela sam pod brojevima 1, 2 i 3 jer imamo 3 nastavka. Pod 1. Kada se imena završavaju na g ili na k, kojem prethodi suglasnik, dodajemo nastavak ški. Znači g ili k, kome prethodni suglasnik, dodajemo ški. Kako to izgleda? Na primjeru, Peking završava na g, prethodi suglasnik n, dodajemo nastavak ški, dobijamo pekinški. Prag završava na g, praški. Zatim Hamburg na g, hamburški. Luksemburg, Heidelberg, New York, njujorški. York, jorkški. Helsinki, helsinški. Drugo pravilo kaže: kada se imena završavaju na k, kojem prethodi samoglasnik ili vokal, kako hoćete, dodaje se nastavak čki. Znači k, samoglasnik. Bangkok, znači k, prethodi o, samoglasnik, Bangkok, čki. Quebec, kvebečki. Rostok, rostočki. Innsbruck, innsbručki. Osnabrück, osnabrički. Meksiko, meksički, to je već lakše primer. Milwaukee, milvočki. Monako, monački. I po 3, kada se imena završavaju na n, r, s ili z, dodaje se nastavak ski. Brooklyn, evo ga n, dobijemo bruklinski. Melbourne, melburnski. Alžir, alžirski. Vancouver, vancouverski. Tunis, tuniski. Karakas, karakaski. Kavkaz, kavkaski. Paris, pariski. Nikako pariški, što se sve čeže, ili tuniški, kako čujemo, nego parijski i tuniski. I ono što je važno za ove prideve, izvedene od stranih geografskih imena, to nisam rekla, vidi se u primerima, verujem da to znate, ali da ne zaboravimo, da se podsjetimo, obavezno se pišu malim početnim slovom.